Satung tung thaya watui phaitotok belai kheu maijak salbrumni haike mani kwbangma poja hilikti lam rwlaijak kha tei kaisa kwtal video swnamnani bagwi bek khilikmani ba yagyok kha khwsikma blaibe romisi kisa yagyok thaliya aswklai salthaya laijak video rok tisajakmani slai hasam lok thaya nongkhor thangkeno malayo awar klwkchasa watui phaimani joraba bolong kisa gana gini thukjak agio ang waisa waini o awar tei laisukhu o awar no belai naithokjago mai bormani jora mai khrakma jora kormoma jora ramani jora bo tei sal hapma jora rogo belai mwchangui tongo tei gana tei dak dutui bo kochogui tongo faidike tabuk chikon chikon behind the scenes rok nailai siwano tại sao ta nó sẽ có hai cái cắt action achumsa umai tongmani nobar sipsai wati phairika thagana hini tongmani thakliya shooting cancel makhakya wati phanyano kirelaimang duita tamai thangka watui phailia sal pasairika shooting khailate mai mui munyasani no sanja bo ngui thangka cắt long khai chi ka cái display mà yang settings 5 ya abono Udah. samung paimani yagulo mai kisa chalaikya muile thokka phainai salrogo tebo video tubonai tini ni bagaya asuknong situm hambai.